Tere! Töötame siin kodukontorites. Nagu paljud teisedki oleme olukorras, kus peame kolleegide, klientide ja partneritega suhtlema vaid e-kanalite kaudu. Ja kõige tõhusam neist on videokoosolek. Näitame siin kodustes keskkondades tehtud videos 5 enamlevinud videokoosoleku tarkvara plusse ja miinuseid. Mina olen Annika Kald Äripäevast. Mina olen Äripäeva toimetaja Riina Jussila. Ja mina olen Villu Roogna, töötan tarkvaraettevõttes CGI ja töötan seal programmeerijana. Ja kuna Äripäev palus mul teha väikese ülevaate siin levinumatest tarkvaradest, siis siin ma nüüd olen. Ja alustaks võib-olla siis sellisest tarkvarast, mis on enamus inimestel tõenäoliselt ka olemas, mille nimi on Skype, mis on ka eestlaste au ja uhkus. Ja vaatakski, kas me saame siis inimesed ilusti Skype'iga liituma. Igaks juhuks mute'ige ära oma mikrofon siis seal Teach'is. Ja Skype'iga on niimoodi, et meil on olemas selline veebikasutajaliides samamoodi Skype'ile, et kui minna aadressile webskype.com, siis tegelikult saab kasutada Skype'iga niimoodi, et ei pea selleks eraldi Skype'i klienti kasutama. Ja ma teen siis nüüd kõne Annikale läbi webskype'i, kasutades seda videokooli ikooni. Tere taas! Tere! Nii, nüüd me kuuleme siin tegelikult ka väikest kaja, nii et kellelgi meist on mikrofon sisse jäänud. Ja nüüd on olga parem. Nii et oleme liitunud Skype'iga, hetkel oleme siis Annika kahekesi, aga kohe näitame viisi, kuidas on võimalik siis liita juurde ka kolmas inimene. Kas Annika, sa kuuled mind? Jaa, kuulen. Väga tore. Ja liidame juurde siis ka Riina. Selleks võtame siit ikooni lisa inimesed kõnesse. Ja proovime Riina kõnesse lisada. Tere Riina, kas sa kuuled meid? Tervist! On mind kuulda? Jaa. Väga hästi on kuulda. Nii et esimene test Skype'iga õnnestus, kõik inimesed on ilusti kõnes ja tundub, et ka kuulevad üksteist, mis on koosoleku, hea koosoleku esimene tingimus. Oluline asi, mis sai tegelikult ka Äripäeva artiklis mainitud, on see, et kõigil enne koosolekut oleks olemas kõrvaklapid ja mikrofon. Ja oleks ka veendutud selles, et koosoleku tarkvara, mida paresti kasutate, töötaks kenasti. Et muidu juhtub see, et kui koosolek peale hakkab hoopis lõputu tehniliste raskuste virvarr. Selleks on hea. Mina olen selles mõttes hea testpersoon, et minul ei ole neid asju ja vaatame, kuidas see ka ilma mikrofoni ja kõrvaklappideta töötab. Jah, kui näiteks inimene on ruumis üksi ja kõrval teist koosolekupidajat ei ole, siis on asi tõenäoliselt veidi lihtsam ja saab kasutada ka oma sülearvuti mikrofoni ja kõrvaklappe, mikrofoni ja kõlarit, sellepärast, et teiste inimeste sülearvuti heli ei tule siis sinna teise mikrofoni ja ei teki sellist kajaefekti. Aga üldiselt on alati kindlam olla selles, et on olemas klapid ja mikrofon. Jah. Aga Villu, miks sa valisid selle webskype.com, mitte seda tavalist Skype'i selle koosoleku tegemiseks? No siin on mitu põhjust, aga võiks öelda niimoodi, et kuna brauserid on tänapäeval muutunud niivõrd võimekaks, siis ei ole nagu väga põhjust enam laadida alla arvutisse terve hunnik tarkvara,
kui seda asja saab teha juba tavalise veebilehituse kaudu. Et loomulikult on olemas peaaegu kõigil täna vaadeldavatele tarkvaradele ka Windowsi põhine klient, aga kui seda sama asja saab teha brauseri kaudu, siis on see tegelikult ju palju lihtsam. Vaatame, mis see Skype siis meile pakub siin, see veebi Skype, milliseid võimalusi ta videokoosolekuks on. Just. Siin tekkis väikene kaja. Et vähemalt on see asi realistlik, sest me läbime ka need probleemid, mis võivad tekkida, et kui näiteks on inimesel mitu tarkvara arvutis lahti või siis ka mitu erinevat seda lahendust brauseris lahti ja mikrofonid on mõlemas tarkvaras sees, võib tekkida selline kajaefekt, nagu me just kuulsime. Siis tasub mute'i peale panna üks Ja. mida sa pärast või kasuta. Täpselt nii, et näiteks siin samal ekraanil on mul näha siin all 3 ikooni ja kui ma nüüd vajutan sellele mikrofoni ikoonile, siis ma saan mikrofoni mute'ida ja nüüd kõik, mida ma räägin, enam Annika ei tohiks kuulda. Ja kui ma nüüd selle mikrofoni uuesti sisse panen, siis Annika jälle kuuleb mind. Need vahepeal peaks olema olnud vaikus, kui kõik õigesti läks. Nii, aga vaatame nüüd seda Skype'is võimalust jagada ekraani. Just. Ja miks tekib üldse küsimus, et milleks see ekraani jagamine hea peaks olema? Ekraani jagamine on hea selle jaoks, et kui tavakoosolekul meil on vaja näidata mingit presentatsiooni või siis mingisugust dokumenti, siis Numbreid näiteks praegu, kui palju käive langenud on? Jaa, absoluutselt. Ühesõnaga igasugune info, mida sa tavakoosolekul näitad näiteks läbi digiprojektori, siis siin saab seda samamoodi näidata. Ja ma näitan kõigepealt seda, et mismoodi see ekraani jagamine üldse toimub selles Skype'i rakenduses. See on väga sarnane ka selles tavalises Windowsi Skype'i rakenduses, et Microsoft, kui nad selle Skype'i ära ostsid, tegid veidi seda Skype'i ringi. Eks siin on ka erinevad arvamusi, kas nad tegid seda paremaks või halvemaks. Ma ise ütleks, et pigem mõned asjad tegid paremad, mõned asjad mitte. Aga ekraani jagamine töötab samamoodi, et me leiame selle ekraani jagamise ikooni ja selle peale vajutades on meil tegelikult valik, et me saame valida kas siis terve ekraani jagamist või siis valime ainult ühe akna, mida me parajasti jagada tahame. Ja ma palungi nüüd tegelikult Annikal jagada välja enda ekraan ja näidata midagi huvitavat. Ja Annika võiks jagada välja selle asja niimoodi, et ta ei jaga mitte kogu ekraani, vaid jagab ainult ühte konkreetset akent. Nii, mis ma siit siis võtan? Võtame siis näiteks selle Skype'i vestluse ja vaatame, kas toimib. Ma räägin võib-olla sellest, et miks on kasulik mitte jagada kogu ekraani välja, sest kui te jagate välja kogu ekraani, siis inimesed, kellele seda ekraani jagate, näevad absoluutselt kõike, mis seal ekraani peal toimub. Nii et kui te peate mingit eravestlust teises aknas, siis on see eravestluse tekst ka kõigile näha. Sellepärast on kasulikum jagada välja ainult üks aken, ehk siis see aken, mida pärast jagata tahate. Ja nagu me näeme, siis Annika jagaski välja just selle akna, kus sees on see dokument, mida ta meile näidata tahab. Ja tundub, et asi toimib. Et kas Riina, sa näed ka seda dokumenti kenasti? Ja mõnel juhul võib öelda, et see videokoosolek on isegi, see dokumendi jagamine läbi videokoosoleku isegi mugavam, sellepärast jäävad ära need probleemid, kus palju inimesi on koosolekuruumis koos ja näiteks osad ei näe ekraanile, sellepärast et nad istuvad nii kaugel ja peavad lähemale tulema. Et videokoosolekul on kõigil tekst alati loetav, juhul kui ühendus on korralik. Kas sellise koosoleku puhul loeb ka inimeste arv, kes sellel osaleb, kas see võib minna halvemaks, kui inimesi osalejaid on rohkem?
Kindlasti võib see asju mõjutada, selles mõttes, kui palju inimesi seal koosolekul osaleb. Sellepärast, et esiteks on nendel lahendustel piirangud, et näiteks Skype'i videokõnes oli see piirang minu teada 50 inimest selles kõige tavalisemas tasuta versioonis, kes korraga vestluses saavad osaleda. Ja kui seal on rohkem inimesi, siis kindlasti võib see asi ka aeglasemaks minna. Eks sellega need videoplatvormid ka tegelevad, et veenduda selles, et need vestlused toimuks sujuvalt ka siis, kui rohkem inimesi sees on. Aga mida siin Skype'is siis veel saab? Ma vaatan, et ma juba leidsin, et siin on see käivita salvestamine. Et tundub, et Skype'is saab siis ka seda vestlust salvestada. Jah, täpselt õige, et Skype'is on olemas ka viis, kuidas vestlust salvestada ja selleks tuleb minna siia 3 punkti menüü peale. Ja seal on olemas selline asi nagu Start Recording. Ja kui siit võtta Start Recording, siis ta tegelikult ka seda salvestus alustas siin meil. Ja kui tundub, et sellest salvestusest piisab, saab sama hästi öelda siin kohe Stop Recording. Ja nüüd tekib küsimus, et kus siis selle salvestatud video kätte saab. Ja selleks, kui avaldada nüüd selle Skype'i vestluse aken, siis on meil siia Skype'i vestluse aknasse tekkinud link sellele videole. Ja Skype'i kaudu salvestatud videot säilitab Skype serveris, nagu siin öeldakse ka, 30 päeva. Nii et mõistlik oleks see video endale maha salvestada. Mida veel võiks Skype'i kohta, mida me korraga nägime, on tegelikult, et me sel ajal, kui see videokõne käib, me saame tegelikult ka vestelda. Et kui siin see Skype'i vestlusaken on lahti, siis ma saan kirjutada vestlusaknasse ja teised osapooled näevad seda, mida ma kirjutasin. Ja. Et miks see hea on see, et näiteks ma saan jagada siit kaudu linke. Ja samamoodi ka tegelikult pilte. Ehk siis kõike seda, mis tavaskype'is teha saab. Ja kõik vestlusosapooled näevad seda. Et lõpetame praegu Skype'is selle kõne ära ja jätkame sellise rakenduse, mille nimi on Microsoft Teams. Microsoft Teams on mõeldud siis tegelikult rohkem ärikasutajatele ehk firmadele. Ehk siis Microsofti enda lähenemine asjale on see, et erakasutajad võiks kasutada Skype'i ja firmad võiks siis kasutada Microsoft Teamsi. Ja vaatame, kuidas siis Microsoft Teamsis see asi võiks toimida. Üldiselt on see videokõne tegemine üsna sarnane Skype'ile. Selles mõttes, et tuleb jälle valida inimesed, kellega seda vestlust tahad teha ja nendega see kõne alustada. Minul on siin tehtud üks olemasolev vestlus, kus siis on inimesed juba lisatud. Ja ma võin alati siit algatada uue. Väga hea. Nii, nüüd oleme kõik siin. Jah, see on nüüd Microsoft Teams siis. Et nüüd oleme siis liitunud Microsoft Teamsiga ja see videokõne sarnaneb üsna eelnevale. Et samamoodi me näeme inimesi, kes siin selle kõnega on liitunud ja samamoodi saame jagada ekraani. Nüüd siin mõningad asjad on juures võrreldes siis Skype'iga. Et kui me siit hakkame ekraani jagama,
siis peale sellise tavalise ekraani jagamise või samamoodi ka ühe konkreetse akna jagamise on meil siin ka võimalus natuke läheb aega jagada whiteboardi. Ehk siis see, kus me tavaliselt koosolekuruumis saame kõik peale kirjutada. Ja teised osapooled peaks ka juba nägema seda whiteboardi. Näeme. Ja kõik saavad sinna kirjutada. Proovige teiega midagi kirjutada. See on siis tegelikult hea viis, kuidas jagada sellist pildi informatsiooni ja nagu me näeme, siis kõik saavad seda korraga siin ka teha. Nüüd Teamsi kohta peab ütlema seda, et Microsoft Teamsis uue kõne tegemiseks või jah, selle videokoosoleku algatamiseks peab olema juba selle Teamsi seadistanud, et kui tegemist on firmaga, kellel on see Teams juba valmis, siis uute inimeste lisamine on suht lihtne, firma töötajate lisamine. Kui tegemist on uue kasutajaga, siis põhimõtteliselt tuleb kõigepealt ennast registreerida Teamsi kasutajaks ja tekitada, ja selleks peab olema siis Microsofti konto, mille saab ka muidugi tekitada. Ja on olemas ka siis tasuline versioon ja tasuta versioon Teamsist. Ja tasuta versioonis on mõningad võimalused siis ära keelatud, nagu näiteks üks nendest on ka salvestusvõimalus, ehk siis tasuta variandis salvestada ei saa. Küll aga toimub, nagu nägime, ekraani jagamine ja ka siis whiteboarding ja mitmed teised võimalused. Aga sa, Villu, vist tegid ise omale nii-öelda testkompanii, et sa kuidagi läksid nendest piirangutest mööda, nii et kuidagi saab seda siis sellisest väikse firma jaoks ikkagi ka ise luua seda Microsofti tasuta kontot. No ma parandan, et seal ei olegi tegelikult piirangutest mööda minekut, vaid see lihtsalt on tehes nagu konto, mis on seotud nagu firmaga. Et kui sul on firma, siis sa lihtsalt ütle, mis firma sul on, ja teed selle konto ära, et mingisugust, see on nagu täiesti lubatud tegevus selles mõttes. Lihtsalt selline lihtsam versioon sellest Teamsist on võimalik kasutada ka tasuta. Ja kui siis on vaja inimesi lisada siia Teamsile, uusi kasutajaid, ma lõpetan siin selle whiteboardingu pealt ära, siis on meil olemas siin, nii ma nüüd ise ka ei mäleta enam. Kui võtta siin see Teamsi ikoon, siis siin all on invite people ja kõige ülemine variant on siin copy link, ehk siis selle copy lingiga saame me tekitada lihtsalt lingi, mille abil ja kui sellele lingile minna, siis edasi tulevad juhendid, kuidas siis täpselt selle Teamsiga liituda. Aga Teamsi kasutamine videokõne osas sarnaneb väga ka sellele, mida me juba Skype'is nägime, et midagi väga, väga erinevat siin ei ole. Nagu ka tegelikult on ka teiste tarkvaradega, ehk see kasutus on üsna sarnane kõikides nendes tarkvarades. Kas midagi veel selle Teamsi kohta? No mis selle Teamsi plussid Skype'i ees on? No siin üks asi ongi näiteks seesama integreeritus olemasoleva Microsofti tarkvaraga ja see, et saab siin näiteks teha seda whiteboardingut, mida siis Skype'is otseselt sellisel kujul ei ole. Mina ei tea, et oleks. Aga muidugi alati saab seda asja teha ka veidi teistmoodi, ehk kui näiteks on lihtsalt vaja midagi näidata
mis sarnaneks whiteboardile, siis võib alati jagada välja oma ekraani või siis akna ja kasutada näiteks MS Painti või siis kasutada veebis olevaid tasuta whiteboardingu tarkvarasid. Ehk sellisel viisil on alati võimalik seda asja kasutada ka Skype'is. Mina mäletan, me oleme Äripäevas ka kasutanud mingi päris eluliste koosolekute läbiviimiseks, et minust oli seal Teamsis ka see võimalus, et sa said kohe need kõik koosolekud oma kalendrisse panna siit, mis sa korraldasid, nad läksid sulle ka kohe kalendrisse, aga see võis olla ka sellel ärivariandil. Jään isegi praegu vastuse võlgu, aga jah, ma olen üsna kindel, et tasulisel versioonil see võimalus on, aga vabalt võib olla ka sellel tasuta versioonil, et kindlasti ei suuda me siin anda nagu nii ammendavat ülevaadet, et kõikidest nende võimalustest saaks nagu täieliku pildi, et kindlasti tasub lugeda ja uurida, mis võimalused veel juures on. Ja võib-olla siis liigume edasi, vaatame, mulle meeldis hästi üks sinu poolt leitud lihtne rakendus, Jitsi on ta nimi, et äkki lähme vaatame siis seda lihtsamat. Jah. Ja Jitsi on meil siis selline rakendus, mis võimaldab veebi kaudu samamoodi teha videokoosolekuid, aga mis on erinevus nüüd Skype'ist või põhierinevus Skype'ist ja sellest Teamsist on see, et selle ühenduse tekitamiseks ei ole vaja sul kontot, ei ole vaja Skype'i kontot, ei ole vaja teha Microsofti kontot, ei ole vaja põhimõtteliselt mingit kontot. Lihtsalt tuleb minna aadressile meet.jit.si ja siin on selline lihtne koht, kus saab kirjutada, mismoodi mis sa oma selleks koosoleku nimeks tahad panna. Et kuna samamoodi kui algatamine on ka liitumine hästi lihtne ja põhimõtteliselt kõik inimesed saavad liituda, kes seda linki teavad, siis oleks mõistlik valida see link selline, et seda linki ei arvaks ära väga lihtsalt. Sest linki teades on alati võimalik selle vestlusega liituda. Et see asi oleks veidi lihtsam, siis Jitsi.org pakub meile välja ka ise siin unikaalseid nimesid. Ja kui me vajutame siin Go, siis tegelikult sellise nimega ka see vestlus tehakse. Kui me tahame ikkagi oma nime sellele asjale panna, paneme siin näiteks, ja kui ma nüüd vajutan siit Go, siis algatataksegi kõne. Ja teiste inimeste liitmiseks selle kõnega pole mitte midagi muud teha, kui võtta see sama link ja lihtsalt saata see edasi nendele inimestele. Selleks võib kasutada Skype'i või ükskõik millist teist vestluskeskkonda. Ja ongi jällegi inimesed liitunud. Riina, kas sa kuuled? Ja kuulen. Väga kena. Ja Annika on ka meiega liitunud. Nii et töötas väga edukalt ka Jitsi Meetiga liitumine. Ma küsin kohe alguses ära, kuidas siia inimesi liita saab ja kutsuda? Inimeste liitmine, tegelikult juba jõudsin natuke sellest rääkida, aga inimeste liitmine käib see väga lihtsalt, et tuleb lihtsalt anda neile sama link, mida te näete URL-i ribal. Aadressi ribal. Ja see on ka kõik. Et mida võib-olla enne ei maininud on jah see, et mõistlik või selleks, et need asjad niimoodi libedalt töötaksid, tuleks kasutada kaasaegseid veebilehitsejad. Ja kõige parem oleks siin Google Chrome. Ei ole ise väga proovinud asju Microsoft Edge'i peal, aga väidetavalt ka seal peaks asjad korralikult töötama. Aga Chrome on testitud ja töötab. Ja jällegi ega Jitsil ei ole ka mitte midagi väga erinevat võrreldes nüüd teiste videokeskkondadega. Et samamoodi me näeme inimesi, kes meil siin koosolekus on. Saame neid inimesi ka suureks teha,
klikates pildi peale. Mis mulle Jitsis meeldib, on mõningad sellised lisavõimalused, mis võimalik, et on olemas ka Teamsis, ma vist natuke unustasin nendest rääkida. Aga on võimalik saada näiteks inimeste ülevaatlikumalt kui hetkel näha. Ehk siis anda need 3 pilti sellises natuke ülevaatlikumas viisis. Ja samamoodi töötab siis ekraani jagamine. Ja saab valida kogu ekraani, rakenduse akent, millest enne võib-olla väga ei rääkinud, oli see, et saab jagada ka ühte Chrome'i tääbi, ehk ei pea jagama isegi mitte tervet veebileetse akent, vaid ainult ühte tääbi veebileetsest. Ja Jitsis samamoodi on olemas siis ka vestlus. Eks avades vestlusaken tuleb kirjutada siis kõigepealt nimi, millega sa tahad, et sind vestlusel kutsutaks. Ja pärast seda saabki juba kirjutama asuda. Kas te näete ka vestlusakent? Jaa. Näeme vestlusakent. Väga tore. Jah, ja siin neid erinevaid tarkvarasid testides, vähemalt nendele inimestele, kes praegu minu vestluspartnerid on, meeldis Jitsi kõige rohkem just lihtsuse mõttes ja ka selle mõttes, et ei ole vaja mingeid kontosid endale tekitada ja muud. Mida peab arvestama ongi see, mida ma kogu aega mainisin, et kui see link on olemas või suudad selle lingi ära arvata, saavad teie vestlusega liituda ükskõik kes. Sellepärast oleks see link võimalik valida, tuleks valida selline, et seda linki väga lihtsalt ära ei arva. Annika, kas sa saaks korra jagada oma ekraani veel või jaga brauseri akent, vaatame, kas siin see asi toimib. Millegipärast see brauseri akna jagamine. Ma jagan siis nagu rakenduse akent, aga mul on siin muidugi lahti praegu sellised, võtan jälle selle valgustuse. Millegipärast ei taha mul see PowerPoint siia sisse tekkida. No, aga see dokument toimib. Ja kas Riina ka näeb seda? Jaa, ilusti. Väga kena. Jah, mida ka ei jõudnud mainida veel teistes on see, et Jitsis peaks olema võimalik tegelikult jagada mitut ekraani korraga. Sest näiteks Skype'is saab jagada ainult ühte ekraani korraga, aga Jitsis peaks olema võimalik jagada mitut ekraani korraga. Ma praegu jagan, vaata, ma näitan, et kui on näha, et nüüd näen. Nüüd ma näen jagatud ekraani. Kas Annika praegu jagab või? Mina jagan vist just. Praegu, jah. Aga võta uues tääbis korra, üks uus tääb lahti sealt. Ülevalt või? Ja ma räägiks natuke selle Meet Jitsi kohta veel natuke turvalisusest, sellepärast, et see on üsna oluline. Ja vaata, kas sul ka õnnestub, kui sa teed sinna meet.it.si. Lihtsalt see. Jah. Siis siin ta näitab sulle tegelikult, hakkab ise pakkuma välja nimesid. Ma panen siia Annika ja Villu ja Annika vestlus. Ja kui sa sellise nime paned, siis sa pead arvestama, et näiteks kui keegi tuleb selle peale, et siuke vestlus võiks hetkel käimas olla, siis ta võib sellega liituda. Muidugi alati saab vaadata, kes sul sinna kõnesse liituvad ja jälgida, et sinna ei liitu inimesi, keda sa ei taha, et seda vestlust kuuleks. Ja kui ma siit paneks nüüd go, siis olekski tehtud, on ju. Peaks olema vestlus tehtud. Jah, et siis võime ära proovida selle. Sellepärast, et esialgu tekib see link ainult sulle. Ja nüüd ma peaksin seda linki siis siit ülevalt, ma saan aru, jagama, on ju? Jah. Just. Ja igale ühele, kellele ma selle Skype'i või Facebooki või ükskõik kuhu panen, see saab kohe selle nagu videoga liituda. Jah, täpselt nii. Väga hea lihtne, mulle meeldib see väga. Nii, aga mõtlen,
no jah, ütleme niimoodi, et Jitsis on tegelikult terve rida ka selliseid võimalusi, mida näiteks teistes ei ole, kaasa arvatud noh, seesama lindistamine. Lindistamine Jitsis on seotud nüüd seotud sellise asjaoluga, et kuna Jitsi ise jookseb tasuta serveris või on tasuta tarkvara, siis on peal selline piirang, et lindistuste arv on piiratud. Ehk siis olenevalt sellest, kui palju hetkel kasutajaid on lindistamine lubatud või mitte lubatud. Et kui et natukene on õnnemäng, et võib juhtuda, et sel hetkel parajasti lindistada ikkagi ei saa. Aga tundub siiski, et 2 inimest korraga siin lindistada ei saa, sest et minul endiselt ei luba seda teha, aga ma näen, et Annika liigub selle sama lindistuse suunal hetkel. Ma võin siia vajutada, aga ma tean, et siin tuleb nüüd see Dropboxi koht, aga mul ei ole Dropboxi, et seda peaks selle salvestama mul sinna Dropboxi, aga mul on see täis. Jah, aga põhimõtteliselt jah, see lindistus toimib siis selles Jitsis läbi Dropboxi ja teine variant lindistamiseks on, kui on olemas võimalus striimida YouTube'i videoks, mida on ka täiesti tasuta võimalik teha, siis on võimalik alustada live streami ja YouTube'i see asi salvestada ja YouTube'ist omakorda saab selle asja ka maha laadida. Ja siin on see start live stream, siis see läheb siis YouTube'i, jah? Just, täpselt nii. Ja kindlasti on Jitsil praegu veel võimalusi, mida ma siin ei jõudnud või mida me täpsemalt läbi rääkinud, aga jällegi tasub uurida dokumentatsiooni või proovida asju järgi. Aga kas siis proovime ära ka viimase variandi, mis meil seal artiklis kõnel oli? Vahepeal peab nentima, et endiselt oli see, aita nüüd öelda, Jitsi oli kõige mõnusam ja mugavam ja kõige valikut rohkem ka. Jah, olen täiesti nõus. Hangoutiga on nüüd selline lugu, et Google on juba mitu aastat ähvardanud Hangouti sulgeda ja viia kõik kasutajad üle sellisele tasulisele variandile nagu Hangouts Meet. Samas ta seda siiamaani teinud ei ole ja senikaua, kui neid asjad töötavad, on kindlasti võimalik ka Hangouti kasutada edasi tasuta kujul. Võimalik, et mingist hetkest muutub ka Hangouts Meet ka tasuta kasutajatele avatuks. Hangouti kõne tekitamiseks on mitu varianti, aga üks lihtsam variant neist on võtta ja kirjutada aadressiribale aadress hangouts.google.com ja sinna otsa start. Ja kui nüüd meil on soov liita sinna Hangouti inimesi juurde, siis võtame lihtsalt selle sama lingi ja jällegi edastame nendele inimestele, kes me tahame, et sinna Hangouti liituks. Ja nüüd jääb üle ainult oodata ja vaadata, kas inimesed saavad vestlusega liituda. No tere taas! No tere, ma juba pidasime mingit alternatiivset vestlust kõrvalaknas, aga nüüd oleme siin. Ootame Riina ka ära, jah? Kuidas siis tundub ülevaade nendest tasuta videotarkvaradest? Mida te töö juures ise kõige rohkem kasutate? Me ise kasutame peamiselt Hangoutsi just selle tõttu, et siiamaani on ta kõige stabiilsemalt toiminud ja lihtsalt pole põhjust olnud midagi muud kasutada. Aga muidugi, kui Google nüüd selle asja sulgeb tasuta kujul,
lähme väga suure tõenäosusega Jitsi peale üle. Oleme seda Jitsit katsetanud vahepeal või kasutanud ka sellel põhjusel, et Hangoutsil on minu teada piirang kuni 10 inimest vestlusel. Ja Jitsil, mis ei jälle mainimata algul, aga Jitsil tegelikult inimeste piirangut otseselt ei ole, aga muidugi peab arvestama sellega, et kui sinna panna palju inimesi, siis ühel hetkel tulevad piirid ette interneti osas, ehk võrgukiirus piirab selle arvutivõimekus ja kõik muud asjad ka ja tõenäoliselt on ka Jitsi tasuta versioonil ikkagi mingisugune piirang peal. Aga täpselt neid limiite katsetanud ei ole. Jitsit ennast on võimalik siis tegelikult ka hostida enda serveris ja siis on muidugi asi seotud ainult enda serveri võimekusega, kuna tegemist on avatud koodiga tarkvaraga ja tasuta tarkvara, siis on võimalik oma serverit püsti panna ja tekitada täielikult oma Jitsi serverid ja vestluskeskkonnad. Kas see Hangout saab ka oma serverisse panna, et sa rääksid nüüd sellest eelmisest, mida me vaatasime sellest Jitsist, et saab oma serverist, aga kas seda Hangoutsi saab ka? Hangoutsi oma serverisse paigutada ei saa. Tegemist on ainult teenusega, mida saab siis Google'i serverite kaudu kasutada. Ja ehk peaks olema Gmaili konto siis, et seda kasutada? Jah, Hangoutsiga on niimoodi, et kui seda vestlust soovid algatada, siis peab olema oma Google'i kontole sisse logitud. Ehk see, ma näitasin, kuidas seda vestlust algatada ja selleks vestluse algatamiseks peab olema kontole sisse logitud või siis kui ei ole, siis ta tegelikult küsib seda, et logi oma Google'i kontole sisse, enne kui see vestlust algatada. Et seda sama siis Jitsis vaja teha ei olnud, kuna seal mingisugust eraldi liitumist vaja pole. Hangouti lingid on alati unikaalsed, et sellist linki muidugi ise ära arvata on praktiliselt võimatu. Et siin võib-olla siis selles mõttes on asi vaikimisi turvalisem, et ta kohe genereerib sellised unikaalsemad lingid. Samas ei keegi keela ka sinna Jitsisse selliseid hästi unikaalseid ja keerulisi linke tekitada. Nii et samad võimalused on seal, aga lihtsalt vaikimisi need lingid, mida Jitsi välja pakub, on rohkem loetavamad. Et Hangoutil on praktiliselt võimatu on seda kellelegi öelda või mõttetu, et alati peaks kopeerima selle kellegile või edastama meiliga selle lingi. Kuidas siin failide jagamine käib? Või ütleme PowerPointi, mis iganes? Põhimõtteliselt on asi täpselt samamoodi, et selleks on meil olemas jällegi ekraani jagamine ja see avaneb siit 3 punkti menüüst. Ja siis on jällegi share screen. Üks asi, mis siin ka paistab, on see, et kui teistes rakendustes sai jagada ka seda Google Chrome'i ühte tääbi, siis siin saab jagada ainult tervet rakenduse akent või siis kogu ekraani. Et sellist varianti, et jagada ühte tääbi, siin ei paista olevat. Võimalik, et tegemist on jällegi asjaga, mis on selle tõttu niimoodi, et Google pigem eelistaks, kui kasutajad juba kasutaks Hangouts Meeti, eriti firmad. Et eks nad siis väga palju arendusrõhku enam selle Google Hangouti peale ei pane. Kui suuri kokkusaamisi Hangouts kannatab, et kas siin on mingid piirangud või mis oma kogemus näitab? Hangouti limiit peaks olema 10 inimest. Et selles mõttes on ta just sobilik selliste väiksemate koosolekute jaoks. Selle tasuta variandi tasulise versiooni piirangud olid suuremad, aga ma peast neid öelda ei oska kahjuks. No kas siin on ka need ajalised piirangud, ütleme, kui osadel on 40 minutit, on nii-öelda priilt käes, et kas siin on ka ajaline piirang või? Zoomis näiteks, Zoomas on see ka, mida me Äripäevas palju kasutame ja seal on ajaline piirang, sellel tasuta versioonil on 40 minutit videokoosolek. Jah, täpselt. Ja selle tõttu jäi Zoom ka natukene vaadlusest välja, et kuna kõigil vaadeldud tarkvaradel ajalist piirangut ei ole, aga Zoomil on, siis ei leidnud väga põhjust, miks seda Zoomi peaks kasutama. Samas on ta
kindlasti on seal ka võimalusi, mis võib-olla on kasutajateks olulised, et tasub kindlasti proovida. Et kuna see piirang on 40 minutit, siis ikkagi sellised tavalised koosolekud saab ära peetud, sellepärast et inimese keskendusvõime ongi umbes 40 minutit. Ja koolid kasutavad ka praegust, õpetajad ja õpilased vist kasutavad seda Zoomi väga palju just ka koolitundide tegemiseks, et see on ka just 40 minutit on see hea aeg ka. Väga hästi töötab ja just koolides on see, et õpetaja on suurelt ekraanil ja lapsed siis seal eraldi väikeste klotsidena. Kõik 40 minutit on täpselt see paras aeg. Jah, kuna ise ei ole väga Zoomi proovinud, siis ei oska isegi öelda, aga võimalik, et seal on mingid teatavad võimalused, mis teevad ta just eriti mugavaks sellistes koolides ja õpetamistes kasutamiseks. Aga usutavasti on võimalik ka seda sama cheatsit kasutada edukalt õpetamisel, lihtsalt mõeldes natuke, kuidas seda asja täpselt teha. Aga ma jätsin küsimusele vastamata tegelikult, et minu teada Google Hangoutis piirangut ei ole ajalist, kui pikad need koosolekud on, sest oleme teinud Hangoutis töö juures ka koosolekud, mis on üle tunni kestnud ja ei ole mingit katkestust toimunud. Salvestada saab seda Hangoutsi kuidas? Hangoutis ei ole ka otsest salvestusvõimalust. Ehk siis salvestus jällegi saab toimuda niimoodi, et kasutada välistarkvara selle jaoks. Et kogu ekraani või siis rakenduse akent või siis telefoni. Või siis välist veebiteenust, mis on mõeldud salvestamiseks, mida on ka täiesti tasuta variant olemas. No selge. Jah. Tänan, Villu. Oleme vist siin sellised kõige levinumad asjad üle vaadanud, mõned neist põhjalikumalt, mõnesid maininud, mida võiks ka kasutada või mida kasutatakse. Nii et jääb siis üle soovida meie poolt kõigile head katsetamist ja videokohtumisteni. Jah, võib-olla ütleks veel sellise asja, mida pidada silmas videokoosolekutel, et kui te ekraani jagate, siis arvestage sellega, et kõik, mida te ekraani peal jagate, läheb kõigile koosolekul osalejatele. Ehk kui kogu ekraani jagada, siis tasuks vaadata, et seal ei ole asju, mida te ei taha, et võib-olla teised näevad. Samamoodi, et sellepärast ongi hea kasutada võimalust jagada ainult ühte akent või siis ühte tääbi, kui need võimalused olemas on. Aga minu poolt samuti ilusat õhtu jätku. Nägemist. Nägemist.